daaih an jienv yaac nzuonx yie zorqv naaiv daaih dox jienv maaih, maaih wuov nqaeqv longx, gaeqv nangc nzengc nor, zorqv longx. Gamh nziex daaih jangx siang maiv doic. Ziec daaih loh. Duqv orqc faauv nyanc aqv ih hnoi aac. Deix ei nyei ziqv orv douc nzauc. Yie norm naaiv nor yaauc haic nyei wuov dorh fun. Wuov hnoi yie mingh yaac aanx nyei, ninh tengx yie mbienv hornc zoux naaiv daaih bun yie ziqv orv. Norm nor nzeix hlieqv aengx gauh ngaengc diqv dien nor, ziqv daaih naaiv ninh aengx, ninh hornc jienv naaiv nyei, mv zuqc nor ninh mv haih nqongx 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 wuov. Mbuo mangc gaax ga'ndiev naaiv wuov hlieqv diuh oc. Yie mbuo ninh hornc daaih bun yie an jienv buov taanx naaiv hlieqv diuh ga'ndiev naaiv. Mv haih waaic, mv haih waaic dangh aqv. Yie norm naaiv nzueic suonv naaiv oc. Ih zanc norm naaiv loz nyei, loz nyei naaiv ndortv gu'nyuoz mingh yie haiz maiv nangc ninh nqongx nqongx wuov oc. Mbuo mangc mv hiuv naaiv, norm naaiv loz wuov. Ziqv daaih nor, orv ndaang dingc loh. Nzunc naaiv maaih orv ziqv hnangv lorqc. Daaih ziqv liemh mbuo i gox mbuo ganh hmuangx doic nor, nyanc zungv norm naaiv horpc cuotv aqv. Mbuo ziqv daaih norm norm naaiv nor, se bun ninh horpc mbuo hmuangx doic mienh zuqc zuqc wuov. Liemh norm naaiv ninh niouv, ninh haih hlang hlang nyei faaux. Aiv njiec norm nor horpc mbuo haic aqv. Hmuangx doic ganh ziqv daaih nyanc nor, dongh norm aqv. Hlang duqv ndongc naaiv, hitv deix daaih yie ziqv duqv nyiuv aqv. Zinh orqc faauv nyei hnoi, zinh orqc faauv, zaux laih nzungc oc, zaux wuov laih hluqv, zinh laih nzungc, zaux laih hluqv, laih nzungc. Zuangx mbuo mangc gaax, a'hnoi yie fioux nyaiv nzengc ndiangx-normh aqv. Mv deix naaiv ih hnoi yie zorqv daaih donx huing jienv maaih norm ndiangx-gorn. Ih zanc zungv ndiangx naaiv persimmon oc, biouv-yangh wuov, mbuo muoz-doic, biouv-yangh hnyangx-hnyangx yie gaeqv wuov. Mv deix ih norm ga'naaiv naaiv yie zuangx, maaih norm yie zuangx ba'sitc nyaux, maaih norm yie zuangx mbiouz nyei mienh seix aqv. Ninh mbaeqv yorqc ni, zoux duqv deix wuov, zuangx duqv deix lai nor, lai-nqungc orqc. Mbuo muoz-doic aac, gorx-youz aac, ga'yie mangc gaax yie mbuo nyei mbaeqv yorqc naaiv deix lai-nqungc. Cen daaih gaux nyanc lorqc ih hnyangx aac. Maaih nyanc aqv. Duqv dauh ong gaax yiem biauv, jiex deix lueic deix, mv haih fioux, se baac duqv lai-nqungc daaih nyanc, cen daaih longx hnyouv haic aqv. Naaiv mbuo mangc nzueic nyei oc. Lai-nqungc oc, nyanc lai-nqungc. Lai naaic mbuo nietv nietv jienv mingh, ninh aengx cuotv jienv mingh, nietv jienv cuotv jienv mingh nyanc camv-baan nyei oc. Janx-ndiev nyaanh oc naaiv. Duqv hnoi yie gaeqv deix daaih yie kangx nqaai mingh, pui nqaai mingh yie buov deix hopv, haiz tengx mbuo nyei, tengx samv nyei oc. Janx-ndiev nyaanh. Ih zanc jouh soix nor, jouh soix nzueic oc. Deix naaiv yie mbuo zorqv jiex daaih caux jienv zong daaih kuv gau. Aengx ziux aengx ziangx loh, lauh duqv nyanc loh yie mbuo. Muoz-doic aac, nor oc, laengz zingh tengx mangc, laengz zingh tengx muangx. Kuiv mangc mangc camv deix, mv kuiv mangc se waan pien huaav mingh duqv nyei. Aav lamh benx janx gorngv lai taamh wuov loh, lai taamh aqv, mv nzunc aqv. Jangx heuc hov guaax mingh bungx ndortv guaeqv nyei buoz mun daic. Naaiv mbuo mangc maah, naaiv ninh se hnangv nor, douc yietv hnyangx nor mbuo huaan jienv faaux, douc aiv nor mbuo bungx jienv njiec, bungx jienv njiec. Zoux biauv hnyouv jienv wuom, tapv jienv nyei hnyouv jienv cuotv ga'nyiec daaih ziex gaeqv, ziex gaeqv. O, ziex gaeqv daaih mingh nzaaux nzengc daaih zouv daaih duqv nyanc aqv. Mbuo muoz-doic aac, mbuo mangc gaax, bieqc ziouv gux. Bieqc ziouv gux gaeqv, mangc gaax naaic, gaeqv lai daaih ih ndorm gaeqv duqv donx, gaeqv daaih yie mbuo mv duqv gaengh gaeqv lai nqongx aac, gaeqv lai nyanc ndaangc. Lai nqongx hitv deix daaih gaeqv. Nzueic, gengh nzueic diex, yie mbuo mv aax lai naaiv, duqv dien baac nzueic nyei oc. Bieqc ziouv gux gaeqv la'jaaix daaih, caux jienv norm orv wuonc zouv daaih ih ndorm duqv kuv lai loh, duqv donx kuv haic oc. O, lorqc oc, jienv wuov zoux dangh, yie mangc jienv dangh lai zueiz daaih maaih buo bieqc an nyei biauv fai mv buo duqv. Mangc gaax, maiv doic mbiaatv mienh. Mv ceng aqv, buatc sumv hei camv deix aqv, mv ceng aqv. Baac dongh hmei naaiv yie mbuo zin daaih liouh, zin njuov la'haaix. Nyanc liuz caux jienv zin orv la'haaix hnangv. Zin nor yie mbuo daaih mv nyanc. Guangc, guangc lauh haic loh, dongh hmei aac, yie mbuo daaih mv nyanc. Zouv lai zouv hnaangx naaic yie mbuo mingh maaiz janx nyei wuov hmei daaih nyanc hnangv. Olive hmei, olive hmei wuov. Ih norm daaih taux nyungc deic-bung haaix dauh yaac daaih mv nyanc dongh hmei aqv. Haaix dauh yaac daaih ganh maaiz wuov gaeng-zuangx nyei hmei nyanc hnangv, nyanc biouv nyei hmei. Ih zanc naaiv yie mbuo nyei mv deix biauv naaiv, janx longc loz-hnoi naaic ninh longc hlieqv, longc wuov hlieqv, hlieqv nqunx, longc hlieqv zoux daaih. Mv zeiz longc wuov yaang nyungc. Zanc yie mbuo naaiv mv deix biauv naaiv, ninh longc hlieqv zoux daaih nqunx faix nyei nor. Gorngv mbuo nyanc maaih dongh hmei la'haaix naaiv, jitv ciepv naaiv nor, daaih aengx nzongh aqv. Yie mbuo nzuonx lui-houx jauv naaic, nzongh nzunc se duqv hlaax i buo hlaax nyeic ninh aengx zuqc aengx nzongh aqv, mbuo cuotv aqv. Nor, mv duqv mingh maaiz naaiv ga'naaiv orqc. Singv janx daaih nzongh yietc nzunc baeqv lengh nyaanh, baeqv nyic baeqv nyaanh, singv janx daaih nzongh yietc nzunc aac. Zuqc nqa'haav nyei ganh mingh maaiz duqv norm ga'naaiv daaih, maaiz liuz 300 lengh, taeqv zoux nzoih nzengc taux 400 mv bei ov. Zuqc hnoi nor, naaic se hlipv-finx naaic ninh longx nyei orngc hoc naaic, mv haih jiex nzingx oc. Mv haih jiex nzingx. Maaih 50 fitv nyei dorngx, maaiz taux 400 nyaanh aqv. Daaih nor yie se daaih maaih diuc ga'naaiv tengx jienv yie daaih yie ganh nzongh. Wuom zaeqv nor yie nzongh liuz duqv i hlaax buo hlaax nyeic liuz zuqc aengx nzongh aqv. O, mbuo mangc o, naaiv benx wuov orv faauv aqv. Jangx deix orv joux suotv nzengc yaac zanc benx orv faauv aqv. Naaiv yie benx orv faauv aqv. Caux lai-nqongc ni, caux haaix nyungc ni, caux wuov lai-suiv ipv ni, se horpc nzuih dingc lorqc mbuo. Mbuo muoz-doic mv hiuv yie nor daaih nzengc jauv aqv yie. Mv deix gauh nzueic, mv deix gauh nzueic mv deix aac, gengh mbong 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 baeqc nzengc naaiv. Deix nor, mv deix gorngv aqv. se ndongc naaiv nzueic sitv maaih, nzueic zuqc nyanc, mv nzueic zuqc nyanc loh. Oix faaux naaiv. Nzengc loh muoz-doic aac. Ih ndorm yie mbuo i muoz zinh gau orv zoux oix faaux oix joux zinh hmei nzengc ih zanc aqv, mbuoqc naaiv hnangv maaih aqv. Buangh jiex da'nyeic koiv clip oc. Laengz zingh, laengz zingh mangc oc. Zinh ndaangc wuov, mv deix naaiv hmei nzueic oc, deix dapv jienv baengh dapv nyei duqv yienh liouh nyanc lauh, liouh zinh orv ni, zoux zinh ga'yorx ni, zoux haaix nyungc ni nor. Yie mbuo douc ziqc nyei wuov, dongh nyiuv aqv. O, zorqv dongh nyiuv an jienv loh. Biei norm nyiuv paaix duqv hietc norm. Mbuo muoz-doic gorx-youz se mbuo nyanc oc. Se mbuo nyanc gaax. Ziqv jiex manc-manc ziqv. Mbuo huaang huaang daaih ziqv daaih yaac mv kuv, zuqc manc-manc ziqv daaih hopv daaih buov yorc, hopv diuv hopv mbie, muoz-doic. O, nor gorngv heuc jiepv bieqc ndeic naaic, dongh hnangv nor mbuo muoz-doic hiuv duqv nyei zaqc. Mv daaih nziouv jiepv bieqc ndeic nyanc nzengc ga'naaiv yaac nor, jiepv bieqc ndeic hmatv jieqv nyei, heuc jiepv bieqc ndeic nor ninh gorngv aac. Hnangv deix dongh nyiuv nor ziqv daaih nyei dongh nyiuv oc naaiv. Lamh deix, lamh deix bieqc nzueic aqv, fatv deix aqv. Lamh deix daaih fatv deix mbuo muoz-doic mangc oc. Zoux daaih bun auv caux jienv nyanc gaax nor nor maah. Auv qaqv kungx mingh zoux gong hnangv, mv duqv nyanc yietc dangh, maiv njien-youh. Ih hnoi ziqv deix dongh nyiuv yaauc deix kuv deix daaih bun auv caux jienv nyanc. Yiem longx muoz-doic gorx-youz baengh orn baengh orn nyei mbuo muoz-doic ziex dauh. Yie mbuo bung lu maanz hmuangx loh, 4 mong jiex, taux 5 mong aqv. Yie mbuo aengx zorqv deix dongh nyiuv daaih wuonh zuoqc daaih liuz aengx zaih zinh gauh nzueic jiex ngoi yangh nyei oc, se mbuo nyanc oc. Zoux sai ong, zoux sai ong ninh haih zoux daaih, haih zoux daaih nduov fu'jueiv. Zoux mingh da'laatc maaih heuc diex duqv nyanc. Maaih lorqc. Ngaengc haic lorqc. Wuov ndau aqv, mbiamv yietc zoux haic. Zoux sai ong, zoux sai ong. Jitv dapv yietc dien mingh haiz jitv nzengc mingh. Dapv yietc dien mingh jitv nzengc njien-youh. Hnangv naaic, hnangv naaic nyei. Hello, ih ndorm yie caux nyei dorn-laaix daaih maaiz ga'naaiv mbuo muoz-doic aac. Mangc gaax nyei dorn-laaix zoux gong kouv gau, ganh janx. Naaiv yie fai, nyei dorn-laaix caux ninh daaih naaiv da'laatc. Ninh zoux gong kouv gau, daaih yietc nzunc gengh se maaiz hnangv jaax mingh gaax nor oc. Longc ga'naaiv camv dingc aqv. Longc ga'naaiv camv gau, ndui-ndui nyei yie mbuo muoz-doic aac. Se hnyouv dingc, horpc hnyouv dingc aqv. Nyei dorn la'uv lorqc, yie mbuo mv heuc uv, yie mbuo heuc lai nor. Lai. Oix longc hnyouv hec zorqv, oix longc hnyouv hec zorqv. daaih an jienv nor ninh gorngv daaih duqv yie mv dauh dorn hnangv, dorn la'uv hnangv. Haaix nyungc gorngv nyungc daaih ninh yaac gorngv daaih jiex duqv jauv, gorngv daaih ninh yaac tengx duqv die, tengx duqv maa, tengx duqv muoz-doic nyei. Yie mv dauh dorn la'uv laengz zingh dingc aqv. Ba'hnoi daaih nzunc juangv wuov, oix longc lui hec zorqv, oix nyungc lui jorm lui nqomz oix longc zorqv. Se maaih yie mv dauh dorn la'uv naaiv tengx jienv mbuo nor mv zuqc nzauh lorqc, mv zuqc nzauh, nzauh haic aqv. Dorh buangv nzengc siec kuotv loh, mbuo muoz-doic aac, mbuo mangc gaax. Yie zungv gaengh duqv yietc nzunc maaiz ga'naaiv nduov camv oc. Yie mbuo caux jienv auv daaih nzunc nor daaih maaiz duqv deix baav dien hnangv. Diex daaih ziangx aqv. Ndau maengx norm ga'naaiv maiv mbuov naaic ninh mbuo bornx wuom nyei dorngx orqc, ninh mbuo bornx wuom. Mbuo haaix dauh lorngc wuom daaih naaiv, deic-bung njien-youh nzauh. Maaih mienh njien-youh, maaih mienh nzauh, maaih mienh jatv, maaih mienh nyiemv, maaih mienh guai, maaih mienh hngongx. Bun mienh naaiv nzengc aqv, jopv aqv. Haaix dauh njien-youh daaih naaiv dinh oc, naaiv youh zanc nyei. Youh zanc camv gaux baac mbuo oix zuqc maaih ninh mbuo nyei wuov membership. Gorngv mv maaih nor, mbuo gorqv jaaix nyei. Yie dauh dorn-laanh nor se daaih mv gaengh gan sieqv, mv gaengh maaih haaix nyungc, mv gaengh buangh, zongx sotv sotv. Ninh lorz zinh lorz nyaanh hnangv. I dorn diex ih ndorm daaih naaiv shopping. Gengh haiz shopping, shopping, shopping. Hnyouv dingc. Oh my God, look, Nicia. Haiz yaa. Sick ass car. Mbuo muoz-doic mbuo mienh naaiv, mbuo nyei family naaiv, duqv lorz aqv, duqv mienh ziangh horngh juiv mungz waac mv maaih aqv. Baac yie dauh dorn uv nor, number one aqv lorqc. Hello, ga'naaiv dauh buangv siec guoqv liuz nzuonx. Yep, ih jongc nyaanh samv haic. Dorngx la'uv gorngv nyaanh camv haic nor, gorngv ga'naaiv nyaanh camv diex. Yie mbuo naaic daaih caux auv daaih naaic, yietc nzunc naaic longc 100 lengh aqv. Ih hnoi caux dauh dorn la'uv daaih naaiv se ga'maah lai aac, 300 lengh, norm taux 400 aqv. Ih ndorm yie mbuo maaiz deix ga'naaiv naaic, muoz-doic. Nyunc yaac jorm gau, deic-bung. Yie naaiv mingh daaih mv duqv mbiungc aqv loh, mbuo muoz-doic aac. Oix mingh haaix yaac mingh aqv, mingh ndouv zinh, zoux gong, njien-youh, mv zuqc nzauh yietc nyungc, mv zuqc kuonx hnyouv aqv. Mbuo mienh nyei bieqc norm hnyangx 2004 naaiv, mingh haaix yaac mv zuqc nzauh heix aqv. Lorz nyaanh yaac duqv, lorz nyungc yaac duqv. Mbuo muoz-doic aac, zoux gong njang yaac hnamv meih mbuo oc. Longc nzengc da'gaang mingh mangc gaax oc. Crazy. Dapv jienv maiv ziepc mbuoqc bun mbuo oc. Yeah, Costco going is too wasteful.